Faaux mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo zorqv bieqc zoux mv deix deic-bouc daaih zoux cing-jaa, yie mbuo maaih dauh youz, yie mbuo youh diex nyei dorn, yie mbuo nyei youz, ninh orn jaa. Ninh gorngv auv nor, ih hnoi naaiv yie mbuo zoux deix gong, yie mbuo zoux deix lai daaih bun yietc kaaix mienh muoz nyanc. Naaiv yie oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Mv deix se hnangv se ninh mbuo zinh dorng norm, dongh naaiv norm, naaiv zungv dieh naaiv se yie mbuo liouh daaih ndapv deic-bouc. Oix gorngv taux mbuo ndapv deic-bouc nor se mbuo se nongc dongh naaiv norm, naaiv norm se deic-bouc zorngh naaiv. Gorngv taux mbuo oix ndapv deic-bouc nor se mbuo se hnangv deix an zengv zorngh naaiv se mbuo bungx deic-bouc biangh, deic-bouc biangh yiem ndor, bungx deic-bouc biangh bieqc ndau mingh. Aav dangh deic-bouc fai nor zoux nor yie daaih gorngv bun mbuo mienh muoz. Naaiv hnangv yie zinh dorng gorngv bun mbuo mangc. Hiuv duqv dongh naaiv norm naaiv oc, naaiv se deic-bouc zorngh. Gorngv taux mbuo bungx liuz deic-bouc bieqc naaiv mingh nor se mbuo aengx nongc dongh naaiv diuh, naaiv kuaaiv naaiv. Nongc naaiv kuaaiv daaih mbuo bungx bieqc naaiv gu'nyuoz mingh. Se mbuo zatv nziec bun ninh wuov wuom cuotv mingh se ninh se gorqv daaih, duqv yietc dauh ndunh se deix se mbuo gatv daaih, gatv daaih. Hnangv nor yie oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv yie mbuo zoux deic-bouc. Naaiv se za'gengh ndaangc zinh ndaangc yie mbuo zoux duqv hnangv nor deix se yie mbuo se oix zuqc ndau wuov maaih deic-bouc dapc, deic-bouc dapc lorqc. Deic-bouc dapc yie mbuo zuangx wuov ndeic daaih, zuangx wuov ndeic daaih se yie mbuo nongc yie mbuo zoux daaih yie mbuo zorqv, yie mbuo zorqv ziemx daaih se nongc ndau norm maaiz. Dongh hnangv yie mbuo maaih morc nyei guei zanc mv maaih, yie mbuo nongc ndau norm maaiz daaih wuov, nongc norm maaiz nyinh daaih, nyinh banh mv deix daaih se zorqv an zengv, an zengv ndau. Naaiv yie mbuo zorqv hnoi deix zouv daaih, zouv taux zanc zouv duqv nor se yie mbuo aengx bungx bieqc naaiv mingh. Yie mbuo bungx bieqc naaiv mingh se hnangv nor deix niuv. Hitv mbuo mangc ndau ga'ndiev deix se naaiv se deic-bouc lorqc. Naaiv dangh se bungx bieqc ndau mingh zouv mbuo ndortc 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 zouv duqv aqv. Zoux naaiv se dongh hnangv wuov zanc se yie mbuo nongc wuov diuh miev heuc zoux si-lauh lorqc wuov. Miev zeiz nyei fai deix aqv? Nongc diuh si-lauh lorqc dongh nyei hnangv yie ziux nor bun mbuo mangc wuov. Hnangv se naaiv se yie mbuo se nongc si-gau zoux. Hnangv nor deix niuv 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 daaih. Mv deix se ga'ndiev mbuo mangc deix se zoux deic-bouc biangh. Deic-bouc se ga'ndiev deix guaix deix se deic-bouc zaa. Mbuo zoux daaih zoux duqv, zoux duqv haaix nyungc nyei? Zoux dapc zeic. Dongh hlaax oc. Zoux duqv siaaux lorqc haaix. Mv deix naaiv lorqc. Mv deix se ninh nyei zaa. Mv nor deix bei. Dongh mv deix. Naaiv bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien naaiv, a'ciangv yie gorngv wuov oc. Mv deix naaiv lorqc deic-bouc naaiv. Deic-bouc se dongh mv deix lorqc. Naaiv oc, deic-bouc naaiv se yietc nduqc nduqc mv deix se yie mbuo heuc zoux deic-bouc ndapv. Nongc ndortv a'ciangv yie gorngv wuov nor, ga'naaiv wuov nor deic-bouc zorngh wuov. Ndapv daaih se mbuo gatv daaih, gatv njiec gorqv gorqv nyei hnangv nor deix. Hnangv nor deix se mbuo youc kuh nyanc, youc kuh an. Deix naaiv lorqc. Deix mbuo nyanc mbuo gatv faix faix nyei, faix faix nyei. Aengx caux zengv mbuo zoux wuov deic-bouc louz mbuo youc nongc naaiv. Caux wuov nyanc deic-bouc, nyanc ga'naaiv gorqv gorqv nyei wuov sai nyei. Deic-bouc nyanc. Zoux deic-bouc nyanc youc nongc naaiv. Zoux naaiv lorqc. Naaiv hnangv yie mbuo naaiv yietc dauh maaih yietc dauh nyei, yietc dauh maaih dauh nyei gong lorqc. A'ciangv ndau wuov zoux deic-bouc zaa daaih wuov naaiv lorqc. Mv deix se deic-bouc zaa lorqc. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv oc. Deix se deic-bouc zaa. Naaiv mbuo haaix dauh oix nyanc nor, mv deix deic-bouc zaa mbuo cauv zorpc deix cong nor, zorpc deix cong daaih kuv haic oc. Deix, haaix dauh mbuo maiv nyanc nor mbuo uix dorh mingh uix dongz zuqc duqv naaiv ninh muonc nyei, maiv muonc nyei. Deix, dongh norm se heuc zoux deic-bouc mbuoqc. Dorh daaih zaangc se a'ciangv wuov deix ga'naaiv. Norm wuov, norm deic-bouc cuotv daaih, a'hneiv se nzaaux daaih puix gaax. Nyei lorqc, mv deix se diqc bouc, diqc bouc. Mv deix se siqv gau fai? Mv deix se siqv gau. Naaiv se yie mbuo aa deic ninh zingh dorng zoux. Naaiv mbuo mangc, mienh muoz mangc oc. Naaiv se an fungc nor, siqv gau fungc nor an duqv horpc. Yietc gin siqv gau nor guonv, ih zanc siqv gau yaac daaih horpc maiv nangc qiemx aqv. Biaa ndongh longc 4 gin haaix maah. Yietc ndongh se maaih 3 yienh orqc, maaih 3 yienh. Yietc ndongh longc 4 gin. Biaa ndongh longc, yietc ndongh 1 gin orqc. 3 yienh dapc se 1 yienh, 1 gin siqv gau. A'cangv naaiv zingh dorng aa deic zingh dorng zoux. Naaiv zoux daaih se aengx fungc deix nor an. Zoux daaih se mangc wuom an, dangh wuom daaih an maah. Oix dangh se zorqv ndau deix cuotv daaih orqc, cuotv an zorqv caeng cingx daaih. Hov yuoqv haic. Yie mbuo naaiv zoux cing-jaa se nauc nyutc, mienh camv, gong camv, mienh kouv. Yietc dauh yietc diuh gong. Nyei gong naaic se nziaauc camv hnangv. Nziaauc camv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo cingx daaih duqv mangc hiuv duqv mangc camv orqc. Naaiv se ndau wuov diqc bouc. Naaiv se zuov mbuox yuonh se mbuo ndamv cuotv fai? Cuotv naaiv. Naaiv zuov naaiv mbuox yuonh se ndamv cuotv naaiv norm caeng daaih, se an siqv gau. Yie aengx ziex deix ndau, mangc gaax ndau ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ziex ndau naaiv mangc. Yie ndau gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo cingx daaih hiuv duqv. Naaiv hnangv dongh mv deix diqc bouc naaiv mbuo ganh zoux daaih mbuo guoqv fanh jiu nyanc kuv. Guoqv fanh jiu nyanc kuv. Ninh naaic kuv nyei. Meih nyei maaih yiem, Hello. What's your name? Uv, za'gengh aqv. Yiem ndau se yuoqv. Hnitv se mbueix. Hnitv se mbueix nzengc, mbueix nzengc se ndamv cuotv naaiv, ndamv bieqc naaiv nor caeng. Mienh camv daaih naaic nyutc daaih maah. Hnitv se ndamv bieqc naaiv daaih se dangh yie mbuo se an ziux gau. Guonv nor a'cangv ndau wuov dangh yie mbuo an ziux gau nor dangh nor yie naaiv se ziex jangx mbuo mienh daaih mbuo zuqc setv-setv nyei mbuo maiv duqv gorngv waac nor yie maiv gorngv aqv. Yie gorngv taux naaiv nor se liuz aqv. Gorngv taux naaiv dangh an ziux gau se mbuo zuov dangh se mbuo mangc ninh, mangc ninh daaih mbuo an ziux gau. Fungc deix nor an daaih ninh gitv daaih nor se mbuo duqv deix mbuo biangh. Gitv daaih mbuo aengx oix zoux dongh setv nyei. Mbuo oix zoux setv nyei nor se mbuo se dorh mingh ndau ndiangv norm, a'cangv yie gorngv wuov norm deic-bung zorngh wuov mbuo daaih zoux. Zengv nor se ndau duqv deix oc. Naaic se yie gorngv deix dien dongh yie mbuo nyei, dongh naaiv yie mbuo Iu-Mienh yiem yie mbuo nyei Việt Nam naaiv yie mbuo zoux deic-bung se fungc deix nor zoux. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Haaix dauh mienh muoz buatc norm video yie zoux daaih buatc yaauc nyei mbuo bun yie yietc like, aengx share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc oc, hiuv duqv oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Hnitv yie mingh zoux baeqc diuh gong aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc oc. Bye bye.